sama-sama begitu kan pada saat dapetnya kan? Bukan begitu bukan? Ben, lo punya itu kan alat? Apa? Tuh, Apa? Dari tadi gue penasaran tuh kayak pernah lihat. Itu apa sih itu? Saya belum tahu. Dulu sini. Ini ngapain? Istirahat dulu, lo jangan ngomong terus. Istirahat. Istirahat. Astagfirullahaladzim. Istirahat. Berdiri. Oke, tetap. Mau dicek dulu, mau dicek. Cek di mana? Cek di sini. Ya, Pak, di bleachingnya saya. nggak usah di sini. Bleaching sama gue orang salon. Diapain nih? Di sini. Diapain Pak Ruben? Buka. Pak Ruben Diam. Pak Ruben diapain saya? Mohon maaf ya. Ya, jatuh. Palanya harus masuk ke sini. Harus begitu. Iya, harus masuk. Harus di dalam, harus di dalam. Nah, gitu. Diapain saya Pak Ruben? Diam nih. Pak Ruben. Ini adalah kursi kejujuran. Pak Ruben, diapain saya? Ya. Pak Ruben. Ini adalah kursi kejujuran. Pak Ruben. Jadi belum. Dasin harus jawab pertanyaan kita dengan jujur. Kalau seandainya dia bohong, maka dia akan kasih getaran. Oke, ya. Kalau seandainya dia benar, mungkin dia akan kasih gerakan. Oke. Ya? Jujur ya. Coba kita tes. Bang. Jari gua ngapa tuh? Dasin, siapa dulu yang suka kamu atau pacar kamu? Saya dulu. Hah? Saya dulu. Asyhadu alla. Enggak, saya belum. Kayak mau ngabis. Dasin, berarti dia tadi itu jujur ya. Yang kedua. Oke. Bohong apa benar? Demi Allah, demi Allah, demi Allah, demi Allah. Oh bohong, dia bohong. Ini demi Allah, demi Allah, Dia demi Allah. bohong, dia bohong. Dia Bohong loh. Siapa aja? Berasa. Demi Allah berasa ini kayak yang Jawab. telunjuk sama yang jempol. Begini, Bohong pap, atau begitu. jujur? Ayo. Yang mana? Jawab bohong. Bohong. Pertanyaan kedua. Siapa yang suka cemburuan? Oke. Siapa yang suka cemburuan? Lo apa pacar lo? Remis. Oh, seri. Remis. Ini siapa? Seri. Remis. 50-50. Enggak. Seri, kalau dia cemburu saya juga ada. Tapi untuk kecemburuan dia 60, saya 40. Berbagi persen. Oh, jadi banyakan dia cemburunya ke Ya lo? karena kan kadang saya sama cewek-cewek gitu di dalam Coba. frame. Jawabannya menurut kamu jujur atau enggak ini mesin? Bohong. Pak Ruben demi Allah. Pak Ruben demi Allah. Pak Ruben demi Allah. Ben, udah Ben, pengaruhnya ke muka Ben. Tuh kan, gue nggak tanggung jawab ah. Yasin, duduk. Miring loh. Pertanyaannya, satu lagi. Apa yang membuat Dita, pacar kamu itu suka sama kamu? Yang suka sama saya karena apa? Karena treatment saya ketika misal Salon kali treatment. ya, karena treatment saya sebagai misal laki harus mengerti duluan kepada cewek, begitu juga sebaliknya. Tapi saya lebih mengerti dulu karena cewek ingin dimanja dan ingin ada band. Karena wanita ingin dimengerti. Jujur apa tidak? Jujur demi Allah, demi Allah. Jujur. Jujur. Masih. Udah. Jujur. Tadi Jadi kapan nikahnya sih? Tadi ketarik loh. Kapan nikah? Ya. Kapan nikahnya sih? Kalau nikah sih insya Allah mau rencana sih akhir tahun Badannya ini. hangat badannya. Iya. Ada termometer nggak? Jadi kapan nikahnya sih? Kalau dicanangkan sih istilah tetap di tahun ini. Tapi untuk menerawang dari hari tanggal dan bulannya masih. Ruben, Jordi, Dustin, ini emang saudara ya? Ruben, Jordi, Dustin. Gaya kayak cakep doang banget, cakep banget gitu kayak. Mukanya kayak cakep gitu. Ya udah ya pokoknya Dasin ya, pokoknya lancar ya. Siap sama-sama. Mudah-mudahan jodoh ya. Sama-sama Pak. Kalau nanti menikah jangan ngundang-ngundang ya. Oh iya. Ya udah dan ini kembali lagi aja kemana-mana tetap di Best Cooker.
buahku. Bos! Mana anak buahku? Bos! Bos! Bos, lo kalau bikin rumah yang bener dong, Bos. Ini kita dalam ini adalah tantangan buat kita. Ayo, yang berani menghalangi kita tembak dia. Bos, nih, gua udah berhasil, Bos. Ngerampok emas, Bos. Wow, Ini bukan emas sembarang emas. Nenek giginya emas gua copotin Lah. langsung. gila. Oke, kalau kayak ini talinya biar saya yang pegang, kamu pegang tali yang itu. Ya. Ya. Dia, Lo bener-bener lo, Bos ya. dia Anak buah dikerjain. di atas sana masih ada lagi yang lebih banyak. Ayo, sekarang kita ambil. Sebelum kita ke sana, kita tunjukin dulu senjata kita, Bos. Boleh. Coba, Bos. Hei, hasil rampoknya jangan kamu tinggalin. Ambil dong. Udah dipaketin aja, Bos. Gak bisa. Ambil dong. Mana katanya, Bos? Sini duluan. Takut. Sini. Jangan. Ngaku, Bos. Komandan. Saya kan pura-pura takut aja. Ayo, buruan, Bos. Iya. Ini mah gampang ya. Bos, itu senjata pisang molen. Apa? Itu. Ini bukan senjata letoy, tapi kalau dia nembak. Ya. Itu kan Sekarang gampang. apa yang harus kita lakukan, Bos? Gini, sekarang ini kan di gudang ini banyak duit, Ya. Ya, di gudang ini udah banyak duit. Berarti ini saatnya kamu harus ambil semua barang-barang dan kita segera bawa pulang. Siap, Bos. Yes. Ini. Tangkap, Bos. Ayam. Tangkap. Tangkap, Bos. Kenapa, Bos, Iya. tiduran? Ilmu saya terlalu tinggi ya. Gak akan bisa. Aldi, sekarang saya aduh ayam merosot. Bos, Bos. Ayam merosot. Bos. Aduh, gua kabarin. Ingat, Si Bos nyusahin deh. kita bukan masalah nyusahin. Jangan sampai mereka pada datang akhirnya rampokan kita tidak berhasil. Ayo cepat. Saya sudah ditangkap, Bos.